Di sini saya punya beberapa mata yang dapat digunakan untuk membongkar keramik guys ya. 3 diantaranya tuh berupa piringan ya, seperti ini. Kemudian yang satu ini seperti bulan sabit ya, tapi ini modelnya macam-macam guys ya. Jadi ini ada 2, satunya lebih kasar, satunya lebih halus. Kemudian satu lagi seperti ini guys ya. Ya ini juga kasar. Ya, saya ulas dari yang pertama dulu. Yang pertama ini saya bilangnya tanpa merek guys ya, yang ini ya, piringan tanpa merek. Ya, di sini kalau dilihat ukurannya dia sendiri ini 54,8 diameternya. Arbornya 11,1 mili. Ya. Ini ada arah petunjuknya. Kemudian modelnya seperti mata potong keramik ya. Nah, kalau saya ukur tebalnya ini dia di 2,13 mili ya. Ini datang sebenarnya dengan set 3 guys, seperti ini guys ya. Jadi setnya ada 3. Ini untuk keramik, yang ini untuk kayu, yang ini untuk plastik guys ya, kurang lebih seperti itulah. Nah, ini datang juga dengan arbor ya. Jadi dia dapat arbor seperti ini guys ya. Jadi caranya pasang tinggal dimasukkan aja gini ya. Saya balik ini aja ya, seperti ini guys. Nah, ini digunakannya dengan bor guys ya. Jadi tinggal dimasukkan ke bor aja. Nah, seperti ini guys ya. Lebih ideal lagi kalau bornya lebih kecil guys ya. Kalau ini kan hampir rata tuh, jadi bornya kena keramik lah ya. Kalau kita punya bor lebih kecil, ini lebih menonjol, lebih mudah guys penggunaannya ya. Ini saya beli di harga 50.000 untuk 3 set itu ya. Ini belum pernah saya coba guys ya, nanti kita akan praktekkan juga. Selanjutnya yang kedua sama modelnya piringan gini. Ini produknya dari Exact ya guys. Ini diameternya 50,8, kemudian arbornya 11,1 sama ya. Kalau yang tadi RPM nya bisa 7.000, ini 4.300 ya. Ini Exact ini adalah produk khusus guys ya. Jadi dia itu mesinnya seperti ini guys ya. Saya sudah pernah ulas sebelumnya, nanti bisa dilihat di channel saya yang lain ya. Ya, jadi alatnya khusus ya. Dia memang khusus untuk apa, untuk bongkar keramik dan lain-lain ya, untuk renovasi kecil guys ya. Dilengkapi juga dengan gas ekstraktor ya. Jadi ini ada selangnya, nanti bisa disambungkan ke vakum sehingga waktu potong dia tidak akan ada debunya guys ya. Ini bisa diatur juga kedalamannya. Jadi kalau kita setting dari sini guys ya tuh, itu ada settingannya tuh ya. Jadi kita menghendaki kedalamannya berapa, kita tinggal atur aja kedalamannya ya, seperti ini guys ya. Ini untuk tebalnya sendiri 1,58 guys, kurang lebih segitu ya. Ya, ini saya beli diskon guys ya. Ini 138.000 ya, satu biji guys ya. Ini selanjutnya yang berupa piringan juga. Ini kebetulan mereknya Rigid guys ya. Ini digunakan dengan cut off tool seperti ini guys ya. Banyak di tempat kita juga ada banyak alat seperti ini ya. Ini seperti ini. Kemudian keterangannya dia pakainya 3 inch atau 76 mili ya. Kemudian RPM nya 20.100. Ini arbornya 3/8 ya, kurang lebih 11 mili juga guys ya, kurang lebih seperti itu. Ini ada arah putarannya juga ya, bisa diperhatikan.
Nah ini sendiri harganya bervariasi guys. Ini kan karena saya dapat dari rigidnya ya, jadi belum ada harganya. Tetapi kalau beli dari luar seperti dari online gitu ya guys, harganya sekitar 30.000 guys ya, yang dari marketplace, yang dari China gitu. Bisa juga menggunakan Dremel ya, tapi Dremel harganya lebih mahal guys, 150 sampai 200.000 ya per kepingnya. Untuk tebalnya sendiri ini di 1,87 ya, 187 186. Selanjutnya model seperti ini guys ya. Model ini tidak harus setengah lingkaran gini guys ya, modelnya macam-macam kalau di online ya. Ini digunakan untuk mesin oskilasi guys ya. Ini kebetulan saya punya dua. Tebalnya ini yang membedakan adalah kasar dan halusnya guys. Ini saya udah pernah gunakan ya. Ini tebalnya sendiri 2,37, sedangkan yang ini 1,64 ya, kurang gitu. Mesinnya biasa guys, mesin oskilasi seperti gini ya. Jadi kalau kita mau gunakan, kita hanya perlu tiap mesin lain-lain guys ya. Jadi ini saya hanya pasang aja seperti ini. Jadi ini bisa diatur muaranya kemana. Ambil contoh seperti ini guys ya. Nah ini nanti dia akan bergetar dan motong nutnya guys ya, kurang lebih seperti itu. Ini harganya sendiri kalau di online guys ya, itu sekitar 118.000 guys, tapi dapat 4 ya. Kalau di toko online ini sekitar 118.000 dapat 4, modelnya mungkin ya sama ya. Yang terakhir permukaannya hampir sama guys. Ini produk Milwaukee. Saya ukur dulu tebalnya 1,88 ya. Nah kalau yang ini guys, ini digunakan dengan mesin resip saw guys ya. Kalau hacksaw atau resip saw ya seperti ini guys ya. Nah ini kebetulan saya punya yang besar ya, ada juga yang kecil. Nah kecil pasti lebih mudah lah penggunaannya. Nah tapi kita nggak bisa pasangnya gini guys, harus dibalik ya, karena biasanya kalau yang ke bawah itu nanti terganjal oleh baterai dan handle guys ya. Jadi nanti pada waktu penggunaan seperti ini guys ya, jadi seperti ini dibalik ini guys ya. Ini sendiri saya beli di harganya 125.000 ya, belum pernah saya pakai. Nanti kita akan coba lagi aja. Yang hacksaw atau resip yang lebih kecil maksud saya seperti ini guys. Kebetulan saya punya, tetapi ini serinya punya yang ini ya. Jadi kepalanya bisa diganti. Jadi kalau kita pasangkan sini, dia jadi kecil guys ya, tidak sebesar yang tadi. Cara pasangnya sama, yang ini diputar aja ujungnya. Nah kalau yang model ini kita bisa taruh seperti ini guys, biasa. Saya putar dulu. Nah ini lebih kecil guys. Tentu saja tenaganya juga berbeda ya. Yang ini pasti tenaganya lebih kecil, karena ini mesinnya lebih kecil juga. Oke guys, kita langsung uji coba ya.
Tadi sudah kita saksikan bersama bagaimana masing-masing mata ini beserta alatnya bekerja untuk memotong nut keramik ya guys. Saya ulas satu persatu dulu ya. Yang pertama tentang yang ini guys, yang tanpa merek ini ya, yang penggunanya dengan bor ya. Secara garis besar sih dia bisa memotong ya. Namun masalahnya itu adalah lamanya guys ya. Tadi kebetulan saya pakainya speed 1 aja. Cuma kendalanya ialah canggung guys, pegangnya guys ya. Kita tahu sendiri kalau bor ini kan biasanya digunakan untuk lurus ya guys ya. Nah pada saat dia ditaruh miring gini, ya mulai nggak enak guys ya. Dan lagi saya khawatir lama-lama asnya bornya bisa rusak guys, karena dia tekanannya dari samping terus menerus. Ya jadi masalah pertama dihadapi itu, dan kedua meskipun bisa motong tetapi saya rasa masih kurang cepat guys ya. Yang ini yang pertama nih, yang tanpa merek nih. Selanjutnya dengan yang pakai cut off tool guys, seperti ini ya. Tadi bisa dilihat hasilnya, cara motongnya juga enak ya. Kedua dia posisinya aman guys ya. Kalau kita banding gerinda kan bilahnya ke samping ya, hampir sama seperti tadi bor tuh, mestinya ke samping. Kalau ini kan lurus guys ya. Nah cuma masalahnya memang yang punya saya ini punya kaki guys ya. Biasanya yang dijual di sini tanpa kaki ya. Jadi kalau yang ini enak guys, jadi kita bisa seolah-olah kayak planskat guys ya. Jadi ditaruh gini kemudian baru diturunkan, dan dia tegak lurus guys ya. Jadi kita hanya atur belok-beloknya aja. Kalau kita mau mudah dikasih penggaris ya atau kayu gitu ya, ini akan lebih lurus guys ya. Cara pakainya seperti itu. Yang ini sangat enak guys ya, cepat dan efektif guys yang ini. Selanjutnya tadi saya coba pakai yang oskilasi. Oskilasi sebenarnya nggak ada masalah guys ya, cuma kendalanya ialah sama guys, posisinya guys ya, posisinya, dan dia cukup lama. Terus terang aja tadi saya menggunakan yang agresif ya, yang kasar permukaannya, karena saya hendak bandingkan dengan yang lainnya supaya paling cepat seperti apa. Tetapi sepertinya tadi kalau tidak hasilnya kurang rapi ya guys ya, agak makan keramiknya sedikit ya. Tadi warnanya ini nggak hanya putih tapi sempat ada yang warna coklat dikit, itu berarti sudah kena keramiknya juga. Yang ini kendalanya tadi seperti saya bilang posisinya guys ya. Yang ini pun sebenarnya enak digunakan untuk hal-hal yang kecil guys, yang detail. Jadi mungkin motong mosaik gitu ya. Nah, asalkan mempunyai mata yang sesuai guys ya ukurannya, motong keramik mosaik lah contohnya, itu akan jauh lebih mudah guys ya, bisa belok-belok dengan mudah. Sangat bagus untuk kerjaan detailing ya. Kalau dibilang bisa juga, tetapi lebih lama untuk garis lurus guys ya dibandingkan yang cut off tool ini. Nah, selanjutnya yang menggunakan resip saw ini guys ya. Ini saya pertama kali baru coba dan hasilnya cukup bagus guys ya. Jadi kalau dilihat bisa lurus ya, karena dia posisinya enak guys ya, hanya lurus gini ya. Kemudian garisnya juga bersih guys, bisa dilihat ya, lurus ya tadi ya hasilnya. Nah ini boleh juga guys ya, tetapi memang sebagai alternatif guys ya, mungkin kalau Anda harus invest lagi untuk beli cut off tool kan kemahalan guys ya. Kalau sudah punya resip tinggal beli matanya ini guys ya, cukup ini aja akan cukup menolong. Nah, yang selanjutnya terakhir yang exact guys, yang ini ya pakainya ya. Tadi saya nggak uji coba, saya ambilkan video saya yang lama ya, karena konsepnya adalah sama. Kalau yang ini memang ini khusus guys ya, jadi ini sangat berguna ya guys. Selain dia bisa mengatur kedalaman ya, kemudian dia juga ada dust ekstraktornya, jadi untuk vakumnya ya. Jadi sangat-sangat presisi guys ya. Kita bisa bantu juga pakai kayu atau penggaris supaya garisnya lurus, dan dia ini sudah punya ujung atas dan bawah guys ya. Ini untuk penanda posisinya guys ya, garisnya di mana ya. Jadi ini presisi guys. Kalau yang ini memang khusus guys, khusus untuk potong-potong seperti ini ya. Matanya selain untuk keramik ada juga untuk logam dan untuk kayu guys ya, tetapi saya gunakan kebanyakan untuk keramik aja.
Karena ini khusus ya guys ya, jadi kalau dibilang-bilang yang nomor satunya ya ini, karena dia bisa digunakan di tempat yang masih dihuni guys ya, contohnya di kamar tidur umpamanya. Jadi kalau bukan rumah baru kan biasanya kita perlu renovasi ya. Nah ini karena dia pakai vacuum cleaner ya, jadi tidak ada debunya sama sekali ya. Selanjutnya menurut saya kalau Anda punya cut off tool ya ini sangat berguna guys. Bisa juga ya, perlu ditambahin sesuatu lah supaya bisa lurus. Ini yang kedua. Kalau yang ketiga saya anggap ini guys ya, ini yang ketiga. Kalau yang keempat ya antara dua ini guys ya, tetapi ini seperti saya bilang sangat bagus untuk pekerjaan detailing ya, renovasi kecil-kecil yang agak belok-belok itu sangat membantu guys ya. Oke guys, saya rasa cukup dulu ulasan dari saya. Sampai ketemu di episode selanjutnya. Terima kasih.